On arrive maintenant à la catégorie la moins fréquente, mais la plus sérieuse. Parce que parfois, un évanouissement, ce n'est pas une simple réaction du corps, c'est un véritable signal d'alarme qui nous est envoyé par le cœur. Et là-dessus, le monde médical est très clair. Contrairement aux autres types de syncopes, celles qui viennent du cœur peuvent cacher une maladie grave. Une maladie qui demande une prise en charge rapide, surtout après 60 ans. Il faut donc être particulièrement vigilant dans certaines circonstances. Un évanouissement